selamat datang lagi di channel saya, Alex Putih. Kemarin saya sudah bahas ini, dimana gantungan kunci saya bawa first aid kecil dan praktis gitu untuk di kantong kita. Hari ini saya mau memodifikasi aja. Iya, jadi di video yang sebelum ini saya sudah jelaskan isinya apa yang saya bawa. Kalau yang belum nonton boleh nonton videonya. Salah satu isinya ini cutter, ya kan, alat bantu untuk memotong. Tapi hari ini saya mau kasih ke kalian modifikasi yang saya kerjakan supaya bisa bawa mungkin alat yang lebih berguna daripada hanya untuk memotong. Jadi bukannya cutter, tapi dalamnya ini gergaji ya. Ini dapatnya dari alat jigsaw ya. Dan ini bahannya HSS ya. Bisa motong enggak hanya kayu, bisa besi-besi juga. Jadi saya modifikasi supaya masuk di sini. Jadi supaya masuk ke gantungan kunci saya yang kemarin itu. Seperti ini. Dia lebih tebal kalau model ini.
kurang lebih seperti ini. Jadi sekarang di gantungan kunci saya udah ada gergaji. Menurut saya gergaji lebih berfungsi daripada hanya pisau cutter ya, karena di rotasi edisi saya juga bawa pisau, dan menurut saya kalau gergaji ini bisa memotong yang pisau nggak bisa potong, dan bisa menggantikan pisau walaupun terbatas ya. Karena contohnya gergaji ini bisa motong tali, bisa. Pisau bisa motong tali, bisa. Tetapi kalau barang yang bisa dipotong oleh gergaji belum tentu bisa dipotong oleh pisau. Jadi menurut saya gergaji lebih banyak fungsinya daripada pisau. Selain saya juga membawa pisau di tempat lain. Ini saya kasih contoh yang lain. Ini tadi seperti cutter yang tadi yang plastik sama, cuma ini beda warna aja. Saya beli juga, dan saya ini udah modifikasi. Dalamnya ini gergaji besi juga. Ini dari yang panjang ya. Seperti ini contohnya nih. Ini dari sini. Ini gergaji besi hacksaw ya kalau bahasa itunya. Saya udah pakai ini, tapi ketika saya pakai dia patah. Nah, patahannya saya jadikan di sini. Kurang lebih fungsinya sama. Seperti ini. Yang seperti ini juga bisa mungkin dimodifikasi. Cuma saya belum coba aja. Karena pada dasarnya ini packaging hacksaw-nya ya. Satu pack itu isinya 5. Harganya saya lupa, kamu boleh cek sendiri. Jadi kurang lebih seperti itu. Kalau hacksaw-nya kepanjangan kita potong aja. Jadi gitu aja tambahannya hari ini. Oh ya, nih bonus untuk kalian yang pakai Keysmart seperti saya. Hacksaw itu juga saya masukin di sini loh. Gergaji itu masukin juga di dalam Keysmart saya, di kunci saya. Dan lobangnya itu pas banget kok. Lobang yang besar itu. Sebenarnya ini masih kepanjangan nih, cuma saya nggak potong aja, cuma biar kelihatan aja sama kalian. Ini dia ada 2 lubang, ini pakai lubang yang besar. Kalau sebenarnya kelebihannya ini bisa saya potong untuk lebih rapi ya. Jadi dengan edisi saya ini kita bisa menambah fungsinya. Beratnya juga kurang lebih sama, karena ini hacksaw itu ringan banget lah, nggak usah dihitung tambahan berat. Jadi ini sebuah ide aja untuk kalian. Mudah-mudahan tips ini berguna bagi kalian yang mau mencoba. Terima kasih ya udah nonton. Boleh di like, boleh di subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya.